Coucou les loulous. Aujourd'hui, j'ai décidé de vous nourrir. Alors, je vais vous expliquer comment faire à manger. On va avoir besoin d'un certain nombre d'ingrédients. Des pois chiches, tout secs. De la coriandre, à pas confondre avec le persil. Il y a une technique, c'est quand vous goûtez, c'est un peu un goût d'eau de javel. De la menthe. Du persil. Alors là, pour pas vous tromper, en général, c'est marqué persil. De la levure chimique, oulala. Des graines de sésame qu'on fera torréfier. Ça on revenir après. De l'ail, un oignon, de l'huile d'olive. Et alors là, du coup, ça, c'est quoi ça déjà? Bon, du piment d'Espelette, du poivre, du paprika ou du piment doux, du cumin, de la cocaïne, non, du sel. Et ça, c'était quoi déjà? La coriandre, bah oui, évidemment, il faut de la coriandre. On va commencer par mettre les pois chiches dans un bocal et faire tremper pendant 12 heures. On met de la flottasse. Waouh. Faut attendre 12 heures. Hop. Maintenant on mixe des trucs. Pif, paf. Et pouf. Et on mixe bien finement. Bon voilà. On met des pois chiches. Notre mélange d'épices, des graines de sésame, levure chimique. On rajoute notre huile d'olive. On est souple dans le geste, hein. On va pas hacher trop finement. Bon alors là, j'ai tout étalé dans un plat. Je vous ai pas montré comment faire, mais si vous savez pas, demandez à votre maman. On laisse reposer une demi-heure. Sur les petites boboles comme ça. Fait frire. Hop, on rajoute une petite sauce avec fromage blanc, piment d'Espelette, du sel. Cette technique a une nom. Et l'huile d'olive. On va, hein, c'est bon. Et un petit peu de menthe. Voilà les loulous. Du coup, vous savez faire un truc à manger. Je vous donne rendez-vous bientôt sur la chaîne de Saint-Oman pour un nouveau tuto survie. Je retourne à mon petit feu. Et là c'est chaud.